Walau qatala ahadun akhawaini syaqiqaini wal ab wal akhar al umma ma'an wal ma'iyah wa tartib al ati bi zuhuqir ruh likullin minhuma qisasun alal akhar li'annahu qatala muwarrisah. Jikalau membunuh oleh salah satu dari dua saudara akan bapak dan membunuh oleh yang lain akan mak sekaligus. Qatala ahadu akhawaini al-ab wal akharu al-umma ma'an. Ha, di na adik abang, abang adik atau adik abang, nyang sidroe poh yah, sidroe poh mak. Ha. Adik abang nyang seibu sebapak, mupakat dua, nyang sidroe poh yah, sidroe poh mak. Poh nyan ma'an sekaligus. Ha, kheun satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga, tum ditembak. Ha, ya abang tembak yah, ya adik tembak mak. Tapi ma'iyah inoe kon bak bunuh geukalon. Wal ma'iyah wa tartib al-ati bi zuhuqir ruh. Bermula, ma'iyah terjadi secara bersamaan, wa tartib terjadi secara berurutan, nyang tartib nyan akan geupeugah ukeue enteuk, itu dengan hilang roh. Kon tum subudé, gadôh roh kalon. Ha. Nyoe gadôh roh meusigoe, nyan kheun ma'iyah. Meunyoe gadôh roh hana meusigoe, nyan berarti kheun tartib. Ha, inoe tacok parang lé abang dan adik masing-masing mat parang ikoh takue yah dan takue mak. Abang koh takue yah, adik koh takue mak. Keubeutulan lé yah kreueh nyawöng bacut. Ka putôh takue ngon pu, kan? Ka putôh ulée ngon badan, mantong nyawöng geuh hana gét teusut lom. Lé mak bunoe barô siteungoh irok-rok ka maté. Nyan berarti hana kheun ma'iyah kan, murattaban kheun. Sabab ya kalon inoe kon bak tanawul peukara nyang dapat membunuh, kon bak tatanawul sikin atau tanawul parang, kon inan geukalon meusigoe. Tapi geukalon meusigoe deungon hilang roh, zuhuq nyan hilang roh nyan. Nyan watée lé adik abang bunoe dipoh yah dan dipoh mak, falikullin minhuma qisasun alal akhar. Maka boleh bagi tiep-tiep nibak keduanya mengambil kisah ateueh nyang laén. Li'annahu, karena bahwasungguhnya tiep-tiep itu membunuh akan muwarihnya. Ha. Nyang inti jih aneuk poh yah teutap geucok kisas. Mang keubeutulan inoe nyang poh yah juga aneuk, nyang poh ma juga aneuk. Ha. Kakak beuradik, ha, atau abang adik nyan kan nyoe na hak pusaka jih, ateueh nama ikhwah, ateueh nama saudara. Berarti inoe teukeudi kakak ipoh atau abang ipoh yah, nyan lé adik jicok bila ateueh nama waréh. Meunan cit surah adik ipoh mak, lé abang jicok bila ateueh nama waréh. Aku maséng-maséng cok bila je. Soe nyang awai maté. Berarti lheueh maséng-maséng geupoh ma, geupoh yah, inoe meutat-tat leubeh keudroe keunan. Ha. Hayeue. Hai mah hayeue maka maté. Walikullin, maka bagi tiep-tiep nibak keduanya, dua droe saudara bunoe, abang adik bunoe, itu kisas ateueh nyang laén, karena bahwasungguhnya tiep-tiep itu telah membunuh akan muwarihnya tiep-tiep. Lé abang ka ipoh muwarih adik, lé adik pih ka ipoh muwarih abang. Wa yuqaddamu lil qisas bi qur'atin, ha, ahadihima, dan didahulukan lil qisas untuk mengambil kisas dengan cara undi. Didahulukan untuk mengambil kisas bi qur'atin ahaduhuma, dengan cara undi akan salah satu keduanya. Hanjeuet langsung tak-tak. Ha. Soe lé nyang hak cok kisas. Karena mamandua na, lé abang na hak icok kisas ateueh nama adik, kon ateueh nama. Lé abang na hak icok kisas ateueh adik, karena adik ka ipoh mak, nyang mana mak nyan muwarih si abang. Ha, lé adik pun berhak icok kisas ateueh abang, karena abang ka geupoh yah, nyang mana yah nyan adalah muwarih si adik. Sama lah bak dua nyan, sama martabat. Jadi, karena sama kedudukan hana murajjih laén kecuali qur'ah, lotre, geuundi. Ijih meunyoe istiwa pada watée istihqaq, nyan hana ho rot tarjih. Mana istiwa pada watée istihqaq, watée hak untuk meurumpok kisas, karena terjadi pembunuhan dengan cara bersamaan, berarti sama watée istihkak. Mesti maté gobnyan lam poh 9 teupat. Istihkak lé adék untuk dicok kisah ateueh abang pih poh 9 teupat, karena maté yah poh 9 teupat. Istihkak si abang icok kisah ateueh si adék pih poh 9 teupat jih, karena maté mak poh 9 teupat. Si abang cok kisah ateueh adék dan si adék cok kisah ateueh abang, istihkak nyan berhak untuk cok kisah meusigoe seubut. Karena hak istihkak kisah nyan watée saat iteubiet roh muwaréh tanyoe. Muphom kan? Iteubiet roh muwaréh, muwaréh nyang keu yah taju atau mak. Iteubiet roh ureuëng nyan, saat nyan seubut hak kisah keu tanyoe aneuëk, tanyoe waréh. Karena maté mak, maté yah, maiyah meusigoe bunoe, sama dengan istihkak kisah keu si adék dan si abang meusigoe seubut. Jadi karena meusigoe seubut istihkak kisah, hana wajah untuk tatarjih. Watée lagée nyan lam agama geubri solusi atau alternatif lain, yaitu qur'ah. Qur'ah ti geuundi. Soe nyang teubiet undian, nyang keu ureuëng nyan lé phon nyang berhak cok kisah. Ha, intet kali keudua hana payah lé ka maté keudroe. Ya kan? Apa ni maté roh? Oh, udeb gobnyan. Soe cok kisah lé gobnyan? Cok kisah lé hakim mungkin. Ai hana waréh lé ureuëng ka maté, mungkin beudôh lom. Cok lé hakim tu kadang. Taeu ukeue lé keunoe. Didahulukan untuk kisas dengan cara geuundi akan salah satu keduanya. Fa iniqtassal akhar biha au mubadiran ay qablaha falil waris al muqtas minhu qatlul muqtas. Illam nuwarris qatilan bihaqqin wa huwa ar-rajih. Maka jika telah mengambil kisas oleh si akhar dengannya qur'ah, atau mubadiran mengambil kisas oleh si akhar hal keadaan menyegera yoh gohlom qur'ah. Inoe teukeudi lheueh geuundi, abang ilée nyang cok kisah keu adék. Iteubiet undian keu abang. Ha. Kan ka icok kisah? Kiban na. Bék akhar na. Akhar nyang keu maf'ul. Fa iniqtassal akhara biha. Maka jika ka icok kisah lé salah satu, nah, meunoe ka yuqaddamu ahadun. Geudahulu salah satu untuk kisas dengan cara geulotre. Maka jika ka lheueh geucok kisah lé salah satu akan akhar biha dengan cara geulotre. Dasar aturan berarti. Atau kon ngon cara lotre, mubadiran qablaha, menyegera yoh gohlom lotre. Barô keuneuk peugét lotre lé teungku hakim atau lé kadhi, geucok ju parang nyang gak-tak ju adoe, gak preh-preh lotre. Nah. Nanti mubadarah qablaha. Ban dua boh surah nyan, falil waris muqtas minhu qatlul muqtas. Maka bagi waris orang yang telah diambil kisaskan daripadanya, membunuh orang yang mengambil kisas. Meunyoe abang cok kisas ateueh adék, nyan adék muqtas minhu kheun lam bahasa Arab. Abang geukheun muqtas, abang orang yang mengambil kisas. Adék muqtas minhu, orang yang diambil kisaskan daripadanya. Karena muqtas minhu ka maté, soe cok kisah inoe ateueh abang, nyang keu waréh muqtas minhu cok. Bunoe abang meunang nyan, iteubiet lotre abang ilée nyang poh adék, nyang cok kisah. Atau hana gak patéh lotre, geucok ju parang, gak sitot adoe, geupat deungon ijép kupi beungoh, inan ju geupeudum. Nyan beudôh waréh adoe, cok kisah ateueh abang. Droe hana mungken cok kisah lé ka maté. Muphom kan? Boh bak surah geupoh beudasar lotre atau geupoh ngon cara menyegera hana geupreh lotre, mawai-wai lah jih. Nyan teutap ureuëng nyang ka maté, waréh gobnyan nyang akan cok kisah keu tukang cok kisah phon bunoe. Maka boleh bagi waréh si muqtas minhu, muqtas minhu nyang ka maté, ureuëng nyang dicok kisahkan padanya, oleh membunuh si muqtas. Illam nuwaris qatilan bihaqqin. Jika hana geutanyoe, puan, illam nuwaris, jika hana geutanyoe pusakai akan si katil bihaqqin, dengan hak. Wa huwa ar-rajih, dan dianya itu pendapat rajih. Iban. Wa illam nuwaris qatilan. Liwaris muqtas minhu, waris ureuëng nyang ka dicok kisas padanya. Boleh membunuh si muqtas, ureuëng nyang cok kisas, jika hana geutanyoe pusakakan akan si katil biha. Katil biha bunoe keu nyoe abang. Abang geupoh adoe nyang kon poh hareuem, ah. Katil bihakin. Katil bihakin kan na dua boh peundapat ideh, na peugah meunyoe tapoh, ata meunyoe lé atoran droe. Man ta'ajjala qabla awanih uqiba bihirmani. Barangkasoe meunyoe geura yoh gohlom masanya, niscaya uqiba bihirmani, diikabkan dengan terhalangnya. Itanyoe tapoh ureuëng syik yoh gohlom trok watée maté droe secara normal, tapeuhabéh nyawöng laju. Nyang hana muphom pusaka, teumasok pusaka nyang hana tarumpok kon harta mantong, hak untuk cok kisas. Jadi, abang nyang ipoh adék deungon cara poh nyang hak, kon poh zalém, kon poh udwan, tapi poh bihakin. Nyan meutada bak peundapat rajeh, pusaka dari adék hana meurumpok keu abang. Ya kan? Ya, atoran droe ka meurumpok. Ai saudara lé, saudara ka meurumpok pusaka. Abang teuh ka meurumpok pusaka dari tanyoe. Inoe abang geupoh tanyoe. Watée geupoh tanyoe, hak untuk cok kisas ateueh tanyoe, nyang cok waréh. Waréh nyan teumasok aneuk, teumasok abang, teumasok droe ureuëng poh. Ha. Jadi, barô jeuet tacok kisas ateueh ureuëng poh tanyoe, meunyoe ureuëng poh nyan hana geuwarisi hak kisas. Walau pakon hana geuwarisi, karena gobnyan gak poh muwaréh. Si waréh poh muwaréh salah satu manék iréh deh. Salah satu penghalang hana meurumpok pusaka, geutanyoe waréh tapoh muwaréh. Tanyoe waréh tapoh muwaréh nyan salah satu manék iréh. Watée geukheun iréh, ka lheueh lôn peuingat dari baroe-baroe, bék neubayang harta tok, teumasok hak kisas. Ha, inoe tapoh muwaréh nyan poh kiban. Meunyoe tapoh seucara udwan, mana udwan hana hak, nyan itifak ulama jeuet keu peunghalang iréh. Meunyoe tapoh muwaréh deungon cara hak, nyan alal khilaf, peundapat kuat teutab jeuet keu manék iréh. Watée abang geupoh adék, hak kisas ateueh nyawöng adék nyang ka gadôh, ka maté nyan, nyan lé abang hana meurumpok. Watée hana meurumpok, ka kheueh keu aneuk adék tok rhot. Ha, hak kisas nyan. Pakon hana meurumpok keu abang? Karena abang membunuh adék. Membunuh muwaréh jeuet keu manék iréh, penghalang iréh. Walau membunuh dengan cara hak keudeh. Ha. Paham kan? Ha, kan inoe. Maka bagi waréh si muktas minhu, waréh orang yang diambil kisas daripadanya, membunuh orang yang mengambil kisas bunoe. Jika tidak geutanyoe jadikan pusaka akan si katil biha. Sabab mita peugah, pembunuhan nyan hak jih, hak cok kisas nyan rhot keu si abang lom, mungkin si abang jak poh droe keudroe. Ha.